El viejo Panteón de Guanajuato, un lugar de sombras y susurros. Olvidado por el tiempo, reclamado por la tierra, sus rejas de hierro colgaban abiertas gimiendo como el lamento de los muertos. En su interior, los mausoleos se alzaban como silenciosos centinelas. Guardaban secretos que era mejor no perturbar. La maleza serpenteaba por los caminos agrietados, enraizando alrededor de las tumbas cubiertas de musgo. El aire era denso, cargado con el aroma a putrefacción y tierra húmeda. Un frío penetrante impregnaba el lugar, una frialdad que se te metía en los huesos y te acompañaba mucho después de haberte ido. Los lugareños hablaban del panteón en voz baja, advertían a los viajeros que lo evitaran, especialmente por la noche, pues se decía que los espíritus de los muertos inquietos vagaban libremente por allí. Sus lamentos resonaban a través de los pasillos derruidos, una sinfonía inquietante de dolor y desesperación. Pero la historia más aterradora, susurrada en las cantinas y plazas, era la de La Llorona del Panteón. Su leyenda, transmitida de generación en generación, hablaba de la angustia de una madre transformada en un espectro aterrador. Una advertencia para aquellos que se atrevían a aventurarse en sus dominios. Las ancianas de Guanajuato se aferraban con más fuerza a sus rosarios cuando hablaban de la Llorona. Decían que una vez fue una mujer llamada María, una mujer que había conocido tanto el gran amor como una pérdida inimaginable. Tenía un esposo que me adoraba y un hijo que era la niña de mis ojos. Mi vida estaba llena de las simples alegrías de la familia y la fe. Pero el destino, como suele ocurrir, le tenía reservada una cruel sorpresa. La tragedia golpeó con rapidez y sin piedad, dejando el mundo de María hecho añicos. Su amado hijo, su precioso niño, le fue arrebatado demasiado pronto, ahogado en el río en un día que comenzó como cualquier otro. Los aldeanos encontraron el cuerpo sin vida del niño río abajo, su pequeña mano aferrada a una sola rosa blanca. La imagen de su pálida e inerte figura, grabada para siempre en sus mentes, provocó un escalofrío en todo el pueblo. El dolor de María era devastador. Era un torrente embravecido que amenazaba con ahogarla en sus profundidades. Vagaba por las calles del pueblo, sus llantos resonaban por los callejones adoquinados. Su corazón sufría un vacío que ninguna cantidad de lágrimas podía llenar. Día tras día, visitaba la orilla del río donde se había ahogado su hijo. Se sentaba allí durante horas, con la mirada fija en el agua que fluía, su mente reviviendo una y otra vez aquel fatídico día. Sus sollozos se mezclaban con el susurro de las hojas y el suave murmullo del río. Los aldeanos observaban a María con una mezcla de compasión y temor. Su dolor era tan palpable, tan crudo, que parecía cernirse sobre el pueblo como un manto. Susurraban oraciones por su alma, con la esperanza de que encontrara algo de paz. Pero el dolor de María no podía ser consolado. Se fue gestando en su interior, retorciéndose y deformándose, hasta transformarse en algo oscuro y desesperado. Se aferraba al recuerdo de su hijo con una ferocidad que rayaba en la locura. Sección 4. La caída en la locura. Noche tras noche, mis llantos resonaban por el pueblo. Los aldeanos, atormentados por su dolor, se tapaban con las mantas y rezaban para que llegara el amanecer. Hablaban en voz baja de cómo el dolor la había vuelto loca. Entonces, una noche sin luna, desaparecí. Los aldeanos buscaron por todas partes, pero no la encontraron. Sus llantos, antes un sonido familiar en la noche, se habían silenciado. El pueblo, antes envuelto en su dolor, estaba inquietantemente silencioso. Algunos susurraban que finalmente había sucumbido a la desesperación, arrojándome al río que se había llevado a mi hijo. Otros creían que simplemente me había marchado en la noche, con la mente nublada por el dolor, para no volver a ser vista jamás. Pero había quienes contaban una historia diferente, una historia mucho más siniestra. Hablaban de haber visto una figura de blanco vagando por el cementerio a las afueras del pueblo. Una figura que se lamentaba y gemía, con sus llantos resonando en la noche. Sección 5. La Llorona. Los susurros se hicieron más fuertes, extendiéndose por el pueblo como la pólvora. Hablaban de una mujer vestida de blanco, con el rostro oculto por un velo cuyos llantos resonaban en la noche. La llamaban La Llorona.
Se decía que vagaba por el cementerio buscando a su hijo perdido entre las lápidas. Sus llantos, llenos de angustia y desesperación, helaban la sangre. Aquellos que se atrevían a acercarse al cementerio por la noche hablaban de haber oído sus lamentos, un escalofriante lamento que les recorría la espalda. La leyenda de La Llorona se extendió más allá del pueblo, llevada por el viento a los pueblos y ciudades vecinas. Se convirtió en un cuento con moraleja, susurrado a los niños para que no salieran de noche. Un recordatorio del poder del dolor y los peligros de abandonarse a la desesperación. Los años se convirtieron en décadas, y la leyenda de La Llorona quedó profundamente arraigada en el tejido del folclore mexicano. Su historia, una escalofriante mezcla de tragedia y sobrenatural, sirvió como advertencia y recordatorio del perdurable poder del amor de una madre y las devastadoras consecuencias de su pérdida. Sección 6. Un pacto de valentía. Pasaron las generaciones. El viejo panteón, con su fachada derruida y sus caminos cubiertos de maleza, se alzaba como testimonio del implacable avance del tiempo. La leyenda de La Llorona, sin embargo, seguía viva, alimentada por los susurros y algún que otro avistamiento. Una calurosa noche de verano, un grupo de amigos se reunió en su lugar de encuentro habitual. Una cantina poco iluminada, escondida en un tranquilo rincón de Guanajuato. El aire crujía con la bravuconería juvenil, mientras se retaban a hacer cosas cada vez más temerarias. El tequila fluía libremente, soltando lenguas y envalentonando los ánimos. Era cuestión de tiempo que la conversación girara en torno a la leyenda que rondaba nuestro pueblo, La Llorona del Panteón. Impulsados por el coraje líquido y la arrogancia juvenil, hicimos un pacto. Pasaríamos la noche en el panteón abandonado. Nos enfrentaríamos a nuestros miedos y comprobaríamos de una vez por todas si la leyenda de La Llorona era real o ficticia. Sección 7. La sombra entre las tumbas. Al acercarse la medianoche, el grupo de amigos, con su bravuconería menguando a cada paso, se dirigió al viejo panteón. El aire se volvió notablemente más frío a medida que se acercaban a las oxidadas puertas de hierro, y el silencio solo se veía interrumpido por el canto de los grillos y los ladridos lejanos de los perros. Las pesadas puertas gimieron en señal de protesta cuando las empujamos para abrirlas, como si nos advirtieran que nos diéramos la vuelta. Al entrar, nos recibió una oscuridad opresiva, y la tenue luz de la luna apenas penetraba la espesa bóveda de árboles. Nos dispersamos, con los latidos del corazón resonando en nuestros oídos, y nuestras linternas cortaban la oscuridad como nerviosas luciérnagas. El aire era denso, cargado con el olor a tierra húmeda y descomposición, un penetrante recordatorio de las innumerables almas que descansaban en el interior de los muros del panteón. De repente, un grito espeluznante rasgó la noche. Nos dimos la vuelta, con la sangre convertida en hielo y nuestras linternas danzando salvajemente en la oscuridad. Allí, recortada contra el fondo de un mausoleo en ruinas, se alzaba una figura vestida de blanco. La leyenda de La Llorona estaba a punto de cobrar vida ante sus propios ojos.